aprangsi berta thepi arjuitha. Bangalore along Kachongdara Karbi atum nonanta Karbi ang Autonomous Council pen kirap long dundelang. Sorkar Chukumar tumapan jang mia chiklo parman bainong pi uncit popusi Dr. Himanta Biswa Sarma Ningje. Nithoma parman district arlo lockdown pen kaching thangatum hem kachidam long jiapan towar tholo pusi Dr. Himanta Biswa Sarma pangdaktang lo. Herai ke chok kisung ke poara tumapan EM rup sing teron lapen MSC Rina terang piatum kahum ridam. COVID-19 akeso pen kacepa jok pon jiapan pura det pi along lockdown ke bikok ajok chongdara thai kabe hongdam long lela sikedam tang there achikloni phai thong kep arni news fast along alang litum aphan kachuning ripon paklang ponlo lapen Karbiang Long Autonomous Council pen a website along pusitame alang litum amen passbook number pusitame chibidun lo bon sitame alang litum aphan kirap ke pajerpon apot long dun delang lasi non apor abangke company atumta ajwa ansi pijot lasi hada ke do akarbi atum ahok pet pen kisung pamelo lasi CM Tuliram Rong hang aphan tuning ripon akisung pen kipajok ponji aphan usi kisung kepo arada tumpen hada pen cipaklang pon pardon nilimen ke endojeding leng nilirong west Karbiang Long kheroni prilu non nilitum ke do bomadim lage Hyderabad kachipuli hawarong sido non kachithang pluk coronavirus pajok lockdown ang doko pajok nilitum kechu kijun lapen kedo ke thak anta sengik piklo CM sir Tuliram Rong hang aphan kachuningri kangtung abang ke laphilo je aprang ta lapuson si sir phan chuningri lo bonta nonanta thang abirta ta long le asi non e phong abang ke sir nilitum phan nang ravek popusi da kedo akorte muti tum penta nang chuningri thu padu ason kheroni pen ransing teron news fast Karbiang Long Jipu Police Station angkang Karbiang Long Autonomous Council gate adung ihumakulat along Grand Itenagari kachingkoy birta kirib duna long atengke pinia da papora hutsi bangso Grand Itenagari AS 096399 agari kachingkoy mate patong sulong birta ke endun boma hutan ke pulis atum ledun delang lasojok ahempu patini long lelapen arenga hu ke so birta long ponpe Sita lockdown apor gari kacheleng ki juma pora hut kachingkoy long lake isimang humeme. Longri arlo COVID-19 awur ke so pen men lockdown ki bikok pen ke ongdung district pen Guwahati along lo kacharli ke wang atum hem chedam long wangbe. Ke ongdung atum ke so kachelang aphan Guwahati an ke wang japhan ta kasiksak lapen department asai pu sai phi atum sai hem kachedam ji kasiksak pinang ando. Lasi lahai atum aphan mathasi jangmi o Nipai inkoira popen inkoira trok lapen inkoira trok si lani thoma parman kaprek district pen mithanga hem kachedam jiaphan warsai pipon lo lapuson awarsai kachoen dunji aphan 104 anambar along call nangji lapen district deputy commissioner aphan pachini nangji nili himanto Biswa Sarma kaningje pu aling kali DCI hin pen tame lamtoy en ponangji pusi Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen ningje lapen lockdown ke pabaji alam abang ke Assam government pen kali lake central government pen si matha ponji lockdown ke pabaji ke central government si arpudo puta Sarma sang pen ningje pon Lockdown kang habdeda jok hiduk det arat akisung doji pu sorkar atum mathasi chokomaratum rongarat aphan kerap nang jipu kapin khat atengsi pinisa papani SGB terona rong long kedo chokomar Robert Rongpi Samson terang Rajan Kathar Girbat Rengma Bapuram Rongphar Omphu Tisopi lapen beha klembang Monoj Parek atum methang atangka pen don phokep sose arat atum aphan sang dali jangtu ingti piruya the hai hui ron bangso keron along sa papani teron SGB ta chetong dunsi keron kebak thangnat kasiksak abipin pen pachetang lupusi pherang ke pen birtanang pi News Text Report News Fast Karbiang Long West Karbiang Long Kheroni Rikang Mi Home number 1 Barim LP Than Bang Ahem Temon Karting ke Banga Joini
hem rit bidi bitung penangan phang no tekang korea rong thong kep bisu rong ni jang phong rong pi lemon rong pli sok pudu chaya hem kitun kedang hem asar nuanta oi pon thai busi ahem pu pen pherangki karju damahun nang thandun Keruni pen Rensing Teron News Fast Karbiang Long West Karbiang Long Amreng Constituency Arlo Rong Pangbong Tapat Nong Jirong Arong Kedamtang Nipai Inkoy Resi Therepo Achiklo Men Tomon Arbe Hirai Kiklo Kilit Parpik Ajok Kado Kawe Don Parohini Ra Don Inkoranar Kep Ahem Adon Asar Nung Nahoglo Lapen Rong Pangbong Arong Along Kiling Longri Langchari English School Ahem Asar Nung Setame Pinang Ana Hogdunlo Labang so alam Arjulong si Pini Karbiang Long Autonomous Council EM Rupsing Teron Lapen MAC Rina Terangpi Atum Pen Setame Kelang Kechari Dam Jiapan Pedo Jasemet Hirai Kiklopen Kesung Kepodun Arad Atumapan Prabjin Pen Disaster Management Atumapan Lamthe Pachini si MAC Rina Terangpi Alam Toy Ateng Pen Humridam si Prabjin Pen Kirap Kipajir Kelong Ponjiapan Pom Alo Along Men Kethapon Pangchenglo Lasi Unan Akiprap Pen Kirap Kilong Ponji Aphan Karbiang Long Autonomous Council Along CM Tuliram Ronghang Aphan Setame Lamthe Palesi Jingwailin Dampo Puta MAC Rina Terang Pipen Rong Asora Tumaphan Lamthe Chechak Teka Halapu Constituency Kachikoinot Socheng MAC Rupsing Teron EM Karbiang Long Autonomous Council Pen Setame Government Along Prabjin Pen Kirap Kilong Ji Aphan Lamthe Palesi Karbiang Long Autonomous Council Along Pen Setame Chingki Chingwai Ponlin Po Puta EM Teron Sangho Pen Lamthe Jai Tekang News Text Report News Fast Karbiang Long Local Tumpen Karbiang Long Autonomous Council Kacharipon CM Sar Tumpan Lapen EM Sar Tumpan Nilitum Lakisung Dat Atumapan Prabjing Pen Kirap Kilong Ji Aphan Pusi Rat Pen Chuning Ripon Pador Kadwe Rong Pangbong Don Pursa Don Tongkere Sirkep Ahem Kahinoge Da Tekang Long Lo Dapat Pukare Si Apen Long Jirong Dong Tongkere Narkep Lang Tum Kahino Apen Dak Kiling Longri English School Kele Ketu Teli Kahino La Tekang Long Lo La Si Sorkar Kwaman Kerap Unji La Bangke Sorkar Panjang Wai Pensi La So Itu Kerap Panjang Pan Itu Jesik Pon Sorkar Chokamar Atumapan Jang Miachiklo Bainong Kipi Dor Cita Thek Sita La Soa Phiapan Ke Non Amat Thangnat Puthek Thelang Pusi Himanta Biswa Sarma Pen Ningjepon Jongsi Chokamaratum Aphan Bainong Piun E Pulote Chokamaratum Chot Kali Kado Kawe Rong Arada Tumta Kisunglo Athe Inuda Chokamar Pen Bangkep Bangkoy Amunit Rengdun Long Chokamaratum Bainong Jongsi Ave Pulote Non Apora Hut Kisung Kido Kepho Amunit Atum Aridengta Tangka Kele Jum Hekpo Han Kenam Aphai Jum Hekpo Chongdat Chot Chochot Atumta Chongdat Athai Avedetpo Therepo Achiklo Ta Chokamar Atum Arnisi Abainong Government Relief Fund Along Pietlo Don Pho Kiduk Det Aradapan Rap Nangji Puta Rap Etlo Don Pho Kali Don Kep Doningkoy Kirap Atumta Dolo Chokamar Atum Bainong Jong Si Pipe Det Pulote Kado Kawe Ta Sungrap Klang Po Pusi Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Pherangke Amayalong Ningjepon Pinia Berta Lansi Pajodiglo Dometak Me Kardom